Mówią, że kiedy rodzi się człowiek, z nieba spada dusza i rozpada się na dwie części, Jedna z nich trafia do kobiety, a druga do mężczyzny, a całe życie polega na odnalezieniu tej drugiej połowy, połowy swojej własnej duszy. połowy samego siebie. My jesteśmy szczęściarzami. Dziś wiemy, że odnaleźliśmy swoją drugą połowę. Dziś wiemy, że miłość nie polega na tym, aby się sobie przyglądać, lecz aby patrzeć razem w tym samym kierunku. Od dziś idziemy przez życie w jednym kierunku. Razem, ramię w ramię. Już nie jako chłopak i dziewczyna, Nie jako narzeczony i narzeczona, lecz jako mąż i żona. Oprócz miłości partnerskiej istnieje jeszcze jedna miłość, która nie liczy na wzajemność, nie szczędzi ofiar, płacze, a przebacza. Odepchnięta wraca. To miłość rodzicielska. Rodzice jak Pan Bóg mogą kochać wszystkie swoje dzieci, każde z osobna i każde najwięcej. Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, żeby wyrazić, jak bardzo jesteśmy Wam wdzięczni za to, co dla nas zrobiliście przez te wszystkie lata. To przy was stawialiśmy pierwsze kroki, wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Byliście świadkami naszych sukcesów i porażek. Gdy grunt usuwa nam się spod nóg, zawsze możemy liczyć na wasze wsparcie. W tym wyjątkowym dla nas dniu chcemy Wam bardzo podziękować, kochani rodzice, za dom pełen miłości, Za to, że zawsze dbaliście o to, żeby niczego nam nie zabrakło. za wszystkie poświęcenia i ciężką pracę, Za wsparcie finansowe i wykształcenie. za pomoc w nauce i dobre słowo, które motywowało nas do działania, Za każdą kupioną zabawkę, słodycze, ubranie pierwszy samochód, i wieżę na płytę CD. za przytulenie i nieprzespane noce, Zaopatrzenie ran i czuwanie nad łóżkiem, gdy dopadały nas choroby. za każdą łzę wylaną z naszego powodu. Dziękujemy i przepraszamy. Jesteśmy wdzięczni za nasze rodzeństwo, dzięki któremu w życiu zawsze jest raźniej. Dziękujemy wam za przekazanie nam wiary, tradycji i wartości życiowych. Za ludzką dobroć, mądrość i tolerancję, której nas nauczyliście. To dzięki wam wiemy, co jest w życiu ważne. Mamo, dziękuję ci za to, że stworzyłaś nam dom pełen ciepła i matczynej ręki, że stawiasz moje i Asi dobro na pierwszym miejscu. Jesteś dla mnie uosobieniem dobroci i uczciwości, a twój spokój nauczy mnie więcej niż 1000 słów. Dziękuję ci za to, że zawsze czekałaś, aż wrócę do domu na czas. Niestety zawsze się spóźniałem, a ty nie mogłaś przez to spać. Dziękuję ci za wspólne odrabianie lekcji. Wiem, że nie było łatwo. Jestem wdzięczny za wieś, która nas łączy, a kilometry, które nas dzielą, nigdy jej nie osłabiły. Mamuś, tak trudno ubrać w słowa, aby podziękować za to, że poświęciłaś całe życie, bym była szczęśliwym człowiekiem. Dziękuję Ci, że zawsze mogę się do Ciebie zwrócić z rzeczą błahą, ale i z tą poważną, bo Ty zawsze mnie wysłuchasz, nie ocenisz, a doradzisz. Że oprócz bycia mamą jesteś moją przyjaciółką. Dziękuję Ci za Twoje rady, na które zawsze mogę liczyć. Dziś już wiem, że gdybym wiele z nich posłuchała, uniknęłabym wielu błędnych decyzji. Dziękuję za każdą sukienkę, buty, bluzę i spodnie, za strojenie mnie, robienie warkoczyków i koków. Dziękuję za wspaniałe dzieciństwo, wspólne czytanie bajek, za to, że gdy była burza i trzeba było zgasić wszystkie światła, Ty odpalałaś świeczki i wspólnie całą rodziną świetnie się bawiliśmy. Tato, nie ma słów, żeby wyrazić wdzięczność za wszystko, co dla mnie robiłeś i nadal robisz. Dziękuję ci za wspólne wyjazdy do lasu na grzyby i że uratowałeś mnie przed dzikami. Wtedy nie chciało mi się wstawać, żeby tam jechać, a dziś zostawiłbym wszystkie obowiązki dla tych chwil. Dziękuję ci za bezgraniczne wsparcie podczas studiów, za wszystkie ciepłe słowa, które motywowały ogromnie. Dziękuję ci, że wychowałeś mnie na dojrzałego i odpowiedzialnego mężczyznę i nauczyłeś mnie, jak prawdziwy mężczyzna powinien dbać o swoją żonę, dzieci i rodzinę. Dziękuję ci również za te Toblerony i słodycze, które przywoziłeś dla mnie i Asi z zagranicy, gdy byliśmy dziećmi. Do teraz kojarzą mi się z dzieciństwem. Tato, dziękuję Ci za to, że zawsze byłeś głową rodziny, dzięki której ja, mama, Czarek i Robert zawsze mieliśmy poczucie bezpieczeństwa. Dziękuję Ci, że zawsze mieliśmy ciepło w domu. Dziękuję za to, jak się poświęciłeś, ciężko pracując, żeby nam nigdy niczego nie brakowało. Jestem Ci wdzięczna za wszystko, czego mnie nauczyłeś, jak nauka jazdy samochodem, i dziękuję, że nie krzyczałeś, a zachowałeś stoicki spokój w krytycznych sytuacjach, nawet wtedy, gdy rozbijam samochód, który od Ciebie dostałam.
Dziękuję Ci za wszystkie grille i że nigdy nie pozwoliłeś, żeby choć jeden włos spadł mi z głowy. Dziękuję również za te wszystkie zabawki oraz słodycze, które przywoziłeś dla nas ze Szkocji. A dziś dziękuję Ci, tatusiu, za to, że w tym wyjątkowym dla mnie dniu byłeś przy mnie i prowadziłeś mnie do ołtarza. Wiemy, że ten dzień jest wyjątkowy nie tylko dla nas. Dziękujemy za Wasze zaangażowanie, wsparcie i za to, że stawaliście na głowie, żeby dziś wszystko wyszło tak, jak sobie to wymarzyliśmy. Ludzie mówią, że rodziny się nie wybiera, a my nigdy nie chcielibyśmy jej zmienić. Jesteśmy wdzięczni za naszą. Założyliśmy już rodzinę i sami jesteśmy rodzicami. Teraz jeszcze bardziej uświadomiliśmy sobie, jak wiele dobra dla nas uczyniliście. Korzystamy z Waszych rad i doświadczenia życiowego, wychowując naszą córkę. Byliście i jesteście dla nas wzorem do naśladowania i to Wy nauczyliście nas być dobrymi rodzicami. To z Was bierzemy przykład, wychowując Tosię. Droga teściowo, drogi teściu, dziękuję Wam za niego. Macie wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. To przy nim czuję się bezpieczna. Kocham go za czułość, dojrzałość, poczucie humoru i chcę z nim być do końca moich dni. Dzielić z nim radość oraz smutek, które pojawiać się będą na naszej życiowej drodze. Droga teściowo, drogi teściu, dziękuję Wam za nią, za miłość mojego życia, za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, powierzając ją w moje ręce. Dziękuję, że przyjęliście mnie do rodziny. Obiecuję, że zrobię co w mojej mocy, aby czuła się ważna, kochana i piękna. Kochamy was.